Ma stavi guardando il culo quella? No! Ma attenzione, adesso l'arbitro ha fatto il cenno del monitor, se non l'ho visto male... Ecco qua il gesto di nuovo, attenzione, vediamo il provvedimento da parte dell'arbitro... Rosso! Amore, te lo dico, io non ho fatto niente, te lo giuro, non ho fatto niente! Non ero io che guardavo il culo, ero il culo che guardava me, te lo giuro! Autogol clamoroso!